Bizim çekim gruppamız Ay-Serez köyünde. Yıl-yıldan körüşeyik, Allağa çoq şükürler, yaş nesilimiz da kele, olar da bir-birinen tanış ola. Bıraqmañız, bu adetimizni iç de bıraqmayıq. Bütün Qırımdan yüzlernen köydeşlerimiz keldi. Böyle toplaşuvlar bize küç-quvet bere, ümüt bere. Bu yıl tırıştıq, artistlerimizi, medeniyet ustalarımızı çağırdıq. Yazıqlar olsun, azıq bunda. Ayseresler çoqusı Birinci gelenlerden Qırıma, Qırımın içine çölleri nerada çaresini taptılar, dağıldılar, öyle de qaldılar onda, amma körüsiñiz, köy bayramına uzaq demeyler, yaqın demeyler, geyler, bütün Qırımın çölleriniñ bile avasını, müitini ketireyler, sevindireyler bize. Mına men de er sene kelem, endi Ayserezli olayazdım, mence, kele-kele. Qabul eteyik, isteseñ pasport da bereyik. Ayserez pasportı dey. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız? Adım Acer. Acer. Mına Ayserezde bitalarğa nasıl deyler? Bita demeyler, e? Bukana deyler. Qaçıncı senesi doğdıñız? Eviñiz qayerde edi? Aqılıñızdamı? Ne hatırlayım, 36 senesi doğdım balam, sekiz yaşında anadan öksüz qaldım. Özbekistana kitti, qartanam öldi, üç ay degende, bir yıl degende anam öldi. Ana sekiz yaşında bala qaldım. Ya eviñiz qayda edi, bilmeysiz? Evimiz caminiñ qarşına edi. Ayseresin lâkanesiñ deresi der ediler. O ne demek? O dereniñ adı öyle, Lâkanesiñ deresi der ediler. Avlı kitseñ dere. Onda qartanamlar oturır edi, dedemler. Siziñ eviñiz mında qayerde edi? Evimiz Tomaq male, Tomaq male bar. Tomaq malesinde 25-30 qoranta tomaqlar yaşar edi. Bir-birlerine aqraba ediler. A tomaq o ne demek? Lağap. On bir bala edik biz. Episi açlıqtan öldiler. Men Uralğa tüştim. Uralda detdomlarda oldım. Soñ ondan dört bala olıp qaçıp Samarqand oblastı Kattaqurğan stantsiyasına keldik. Geceleri poyezdniñ tepesine bellerimizni bağlay edik de, poyezdniñ tepesinde yuqlay edik. Bu yerden ağam cenkten keldi bir ağam. Ana büyütti, evlendirdi bizi. Beş tane balam bar. 23 tane torunçam bar. Maşallah. Ha. 11 tane torunum bar. A mında eviñiz saqlandımı? Yoq, bizim köyleri bütün bozdular, taşlarını da taşladılar sudağa. Bundaki evler bütün taştan edi. A balalıqta mında bu qırlarda, dağlarda oynay ediñizmi, yüre ediñiz? Yedi yaşımızdan çalışıp başladıq bizler. Azbarlarda Eçki tutar edik, qoyun tutar edik. Ana o qayalardan qaşlar yapraq ketirip, ot ketirip, oları baqar edik. Oynamağa vaqıt yoq edi. Oynamaya vaqıt aqşamdan soñ oynar edik. Ay aydın olsa. Bunda otuz altıncı yılı bunda doğdum. Ya eviñiz qayda edi? Evimiz mana barıp taptım bunı. Gelgen yılım barıp taptım. Başta tapmaq içün tepeye çıqtım da, tepeden baqtım, nerada bizim köyümiz. Onı qararlap girdim edi, qazaqlar yaşar edi. Halqnı sürgün etmezden evel işe yaraycaq adamlarnı episini Trud armiyağa alıp kettiler. Qaldıq köyde. Bir balalar, analar, qartlar. Anam altı balanen çıqtı bu köyden, altı balanen. Qırq dörtünci yılı. Bardıq Marhamat rayonı, это Andijan oblast, Marhamat rayonı. Onda eki yıl yaşadıq. Eki yıl yaşadıqtan soñ babamız Trud armiyadan keldi. 89 yaşında. Maşallah. Alla sağlıq bersin. Sağ oluñız, balalar, sağ oluñız. Sağ oluñız. Büyük Çeşme da, yoq, bunda çoq edi, amma o yanda da, o cami yanında da bar edi. O qapandı, bu, bu da çoq vaqıt çalışmadı bir vaqıt, suv yoq edi. E, bizimkiler gelip temizlediler çıqıp, ya temizler ediler de başta. Biz çöl tarafta doğdıq. Özüz, özümiz aseresli. Añladım. O vaqıtte O vaqıtte qaşan-qaşanlı şeyler bar edi da. bar edi. Bize, bizni serediyen ketip çıqaracaq oldı, babam gecenin bir maalinde epsini yükledi, uş oldu. Bunda voobşe eki atı olanı raskulaçit yaptılar çoqusı. Soñ qaçıp kittiler. Ana çoqusı bu çöle. Qayerge kettiñiz? Ne, şimdi Sovetskiy rayon, posölok Prudı. Evelde nemse ableş edi, yanında tatar ableş edi. Biz tatar ableşine barıp netken edik. Soñ andan çıqardılar sizni, e? Bizni, daa biz ondan çıqardılar. Biz nede Uralğa tüştik. Mariskide edik. Birinci anamın horantası, a bu babam, a bu taptamın babası, praded. Da. Er kes kökçeler ana töpede men körem. Kökçeler, a bu Fevzağa tezanamın ahayı, onıñ anası, onıñ qardaşı, a bu da babası. Er sene kelesizmi ködeşler? Başta er sene kelir edik, şimdi kimerde bir kelip olamayıq. Nu, nasıl da olsa, tamırlar çekey. Почти год, даже больше, вернее, года, я трудилась над этой книгой. Книга, которая называется э, «Зеленая рука» или «Эшиль-Эль». И это тоже такая четверть рассказов, 25 историй крымских татар, крымчан, вернувшихся на, в Крым после депортации. Я забирала истории, связанные с растениями. Поэтому зеленая, да? Поэтому зеленая рука, но э, главное, зеленая рука, почему? Потому что так говорили о моем дедушке, Абжемиль Ага, который одним из первых приехал в 90-е годы в Крым, и он сказал, я вернусь в Крым только в свой дом. Абжемиль Ага говорили, что у него зеленая рука, что он палку воткнет, и все у него будет расти, цвести и зеленеть. Все те люди, с которыми я разговаривала о растениях, и истории, которые собраны в этой книге, они все говорили о своих растениях, любимых, важных, важных для семьи, важных для себя, с такой любовью. A bu menim dedem. Bu tarihı pek uzun. O Türkiyede, Türkiyede evlendi. Mına bu büyük anam türk, türk, türk qadını 1918-de. A bu evni berdiler da, men onı taptım bu evni 93-te, 140 kilometr İstanbuldan. Men episini taptım oları. Vot, soñ bile açıqladım. Adet üzre köydeşler körüşüvlerine kelgen musafirlerni lezzetli aşlarnen sıylaylar ve bugün mına biz köremiz, balaban qazanda bir şeyler pişireler, şimdi anda et qavurıla ve anda morkov, soğan tura, ğaliba, adamlar içün bugün pilâv pişirecekler. Selâm aleyküm! Ne pişireceksiz, daa bir kere aytıñ? Plov. Qaç adamlıq olacaq? 20 kilo adamlaycaq. Er kesge yeter? Er kesge yetecek.